kabar? Kali ini saya akan mengerjakan tugas PJOK, yaitu gerakan pemanasan. Satu, gerakan pemanasan. Kedua, lari meniru gerakan hewan. Yang ketiga, lari dengan pasangan. Yang keempat, lari melewati rintangan. Yang kelima, pendinginan. Sebelum berolahraga, kita pemanasan dulu ya guys. Wah, hilang. Gimana dia? Bastomi keluarlah lagi. Please, mohon. Bim salah Bim, keluar.